So hi guys, it's me, BRB, non jo la Akahi Ganga pu amondir si ora sringidun ningkene ke jo la aganja biri si chonam tanlo. Wiz Khalifa. Mong mesen, lasi guys atum, ne kopilo pini kechehang ne chinilo. Karbi Anglong along do-an ave-an ejangpi atum an, ne aphan nangpadolap moi pusi chehang ne. Anta sarpimar atum kali he, korjang atum he. Ne le pini lak lasi chehang nangpo. Karbi Anglong along do-an ave-an ejangpi atum an, ne aphan nangpadolap moi, ne aphan nangning pahang moi, ne le crush pachepang lam moi pu ne ke lasi chehang dunpo pini ke Sip Arnam along. Okay, guys. Kunat. Tangnon style lo. Ana jo chepin lang bhai, pini nangji dun. Si jo non Akahi Ganga Mondir along, jo, sordom alo. Karbi Anglong along do-an ave-an ejangpi ne aphan nangpadolap moi pusi ne kachehang dun. Anta okorjang aphan he, sarpimar atum kali he, okorjang atum an ne aphan padolap moi pusi ne kachehang lo guys, pini ke dak Shivaratri ahut. A place lang mesen, a place lang mesen guys. Non ne sordom tang alo, kedam. Lasi guys, pamo ne kachehang dun boke nangtum aphan ne nangthan alo. Karbi Anglong along do-an ave-an ejangpi atum an ne aphan nangning pahang lam moi pusi chehang lo guys, ne ke dei, meyok ta nang jealous an ri ho. Ne lason akam klem, ora sop nang klem an ri. Bye guys. মনে হয় বাঙাল লাড্ডু খাইছে।